Walang pagbabago, dalawang taga Visayas. Hoy! Tumba Clark Walisa! Agay! So, nagyapon diri sa Kabanglasan, Bukidnon. 7th leg of Motor Race Series 2024. So, nadia, klang-klang barabar. Jam sa Burao. Fernandez, Makong Dimata, Stanley Nonyesa, Rayo, Clark Walisa, Ron Valedor, Bing Dubs, and Makilar. Waragi Buyana. Wow! All shot. Fernandez na kauna. Agay na nga tumba. Wow, Clark Walisa. Ronald Fernandez. Para Stanley Maki. Agay na nga tumba lang. Clark Walisa, Fernandez, Stanley Maki. Tara, Bing Dubs. Makong Dimata. Klang-klang barabar. Walisa on the moves. Fernandez on second. Stanley, Ilar, Rayo, Jam sa Burao, Ron Valedor. Ayan, suara. Oh, bakbaka na ito na Max. Estilo na lead, Clark Walisa. Nonoy Fernandez on second. On third, Stanley Nonyesa, Makilar, Rayo, Jam sa Burao. Dora, nanapoy na tumba dito. Tuwara, Makong Dimata and Bing Dubs. Tuwara, oh. Wow. La. Bakbaka na sa putikan. Nangungunang dalawang taga Visayas, Cebu and Dumangas. Araw Dumangas, Iloilo, Nonoy Fernandez. So Clark Walisa, murag from Four Sisters Racing man siguro ni, kung wala ko nasayop. Limbaga Racing Team. Tara oh. Clark Walisa, gyapon ako na guys. Para Nonoy Fernandez on second. Andra. Stanley Nonyesa on third. Makilar on fourth. Rayo Ipana on fifth. Jam sa Burao, ikaw nom. Ikapito, Makong Dimata. Ikawalo, Bing Dubs. Ikasyam, klang-klang barabar. Yan. Stanley on third. Makilar on fourth. Rayo on fifth. Walang pagbabago. Dalawang taga Visayas ang nangunguna. Grabe!
Grabing lupad bay. Oro. Ayan, nandyan na, Makong Diwata. Behind, jam sa Burao. Ayun, no? Insan isa. Kevin? Kevin Pipito yata ni? Tara, lang par. Walang pagbabago, dalawang taga Visayas. Hoy, tumba! Tumba Clark Walisa! Agay! Nonoy Fernandez na on dalit. Tumba Clark Walisa. Sayang. Nonoy Fernandez na nangunguna. Pride of Dumangas. Ikadua, Stanley Nonyesa. Makilar, Clark Walesa and Rayo Ipanag. Ayan, jam sa Burawan. Ay, tumba si Makong. Nawala si Makong Diwata. Agoroy noy. Nawala si Makong suara. Checkered na, checkered. Checkered vlog, checkered. Sayang si Makong bay. Natumba si Makong bay. Ayan, Bing Dubs and klang abar-abar. Checkered vlog.